Merci, Här President. D'asiatesch Runn ass eng invasiv Aart, déi amgaangen ass, sech an eisem Land breet ze maachen. Si ass eng ganz akut Bedroung fir d'Bei, well dës vun der Horniss bejot gëtt. Se ass also och eng Bedroung fir déi lokal Ökosystemer a riskéiert, dass déi aus dem Gläichgewiicht ze kommen. An se huet virun allem eng enorm Reproduktiounsrat, well en Nascht vun dësem Joer, dat sinn 30 Näschter dat nächst Joer, heescht also 900 Näschter zwee Joer drop. Et ginn eng Rei vu Moossnamen, déi ee kann huelen. Dat éischt ass d'systematesch Sich no Näschter am Fréijoer, d'Ewechhuelen duerch spezialiséiert ausgebilte Leit, de Schutz vun de Beievëlker, Koordinéiert Virgoe vun de Behörden an eng systematesch Ëffentlechkeetsaarbecht. Wann ech déi 4 Saache beieneen huelen a kucke wou mer elo do sinn, da mengen ech, datt et noutwendeg wier, datt mer eis en nationale Plang giffe ginn. Et huet nämlech elo eng éischt Gemeng, an zwar d'Gemeng Habscht, e lokale Plang erausgeschafft an och erausginn un hir un hir Bevëlkerung. Ech weess aus ville Gespréicher, datt eng ganz Rei Schäfferéit am Land amgaange sinn, sech Gedanken ze maachen, wéi een do soll virugoen. An ech stelle mer d'Fro, ob et net méi sënnvoll wär, dës Problematik national unzegoen, aplaz datt elo jiddwereen a sengem Eck 100 verschidden Äntwerte probéiert ze ginn, no beschtem Wëssen a Gewëssen, an awer ouni datt dat, datt dat eigentlech beienee passt. Dofir meng Froen un den Här Minister, Wär et net besser, mir giffen en nationalen Aktiounsplang opstellen? Wär et net besser, déi Bekämpfung national ze koordinéieren, zum Beispill iwwer eng zentral Telefonsnummer oder eng zentral Ulafstell? Wär et net besser, dass dës zentral Ulafstell och d'Ressourcë giff dee Moment geréieren a koordinéieren, déi noutwendeg sinn, fir am Land déi déi Äntwerten ze ginn, déi noutwendeg sinn. Wat fir eng Fro kënnen, wat fir eng Roll kënnen d'Gemenge spillen? An ech mengen an dësem Dossier awer och, wat fir eng Roll muss de CGDIS spillen, wann ee weess, dass déi Näschter bis zu 30, 35 Meter héich hänken, an deene meeschte Gemengen hir Lidderen net esou héich wäerte goen. Missten net och konsequent Ausbildungscoursen ugebuede ginn am ganze Land, notamment och fir Gemengenaarbechter? fir ze kucken, dass een do virgoe kann dogéint. Wat fir eng Moossname si méiglech a ginn och ëmgesat, fir d'Beievëlker, fir déi ze schützen? An zum Schluss eng Fro, déi déi Habschter da fir sech beäntwert hunn, Wéi ass et mam Finanzement vun deem Ganzen? Well esou Näscht ewechmaachen, dat ass relativ, dat ass relativ deier. Bleiwen d'Leit op hire Käschte sëtzen? Bleiwen d'Gemengen op hire Käschte sëtzen? Oder ass de Stat der Meenung, dass, wann een eng national Koordinatioun mécht, dass een dann och eng national Suen zur Verfügung ka stellen, fir dat ze bekämpfen? Merci. Merci, Här Wolter. D'Wuert huet elo den Här Minister fir Ëmwelt. Merci dem Här Wolter fir seng Froen zu engem Sujet, deen effektiv ëmmer méi aktuell gëtt a mat där mer, enger Realitéit, mat där mer musse liewen. Fir zur Informatioun, Déi éischte Runn oder Runnebei, déi ass 2020 hei zu Lëtzebuerg detektéiert ginn. De Wee, dee se geholl huet, fir hinner ze kommen, ass iwwer Südfrankräich an dann iwwer Frankräich erop bis an eist Land gaangen. A wann een da kuckt, wat fir eng Entwécklung déi matgemaach huet vun 20 bis elo 2025, dann ass déi wierklech enorm. Den Här Wolter huet jo selwer hei elo elo erkläert, wéi séier déi Näschter sech all Joers ëmmer erëm verbreeden a verduebele souguer an der Zuel. An dowéinst muss een och der Realitéit an d'A kucken a soen, dat mer wahrscheinlech elo net kënne méi onbedéngt als Zil hu komplett eng Eradicatioun dovunner ze maachen, mee dat mer mussen natierlech awer alles nach maachen, fir de Problem iergendwéi nach an de Grëff ze kréien. Mir mussen awer och bewosst sinn, dat just 30 bis 50 Prozent vun den Näschter iwwerhaapt detektéiert ginn. Wat elo zu konkrete Froen, déi alleguerten natierlech och berechtegt sinn, Et gëtt en nationalen Aktiounsplang, dee och disponibel ass online fir ze consultéieren, an deen ass 21 gemaach ginn, also suite wéi déi éischte Runnebeien hei zu Lëtzebuerg entdeckt gi sinn. Mee mat der Entwécklung, déi dat elo geholl huet, geet deen Aktiounsplang natierlech elo net méi duer an dee muss iwwerschafft ginn. An dowéinst huet den Ëmweltministère zesumme mat dem Landwirtschaftsministère, dee jo fir d'Beien, well d'Beie sinn eng natierlech vun den Affere vun de Runnebeien, decidéiert, dat mer géifen déi Iwwerschaffung maachen a mir wäerten eng Koordinatiounsgrupp an d'Liewe ruffen, dee soll den Aktiounsplang iwwerschaffen, wou natierlech och déi eenzel Verwaltunge vun deene Ministèrë vertruede sinn. An eng éischt Reunioun ass de 15 Dezember geplangt, dëst Joer nach, an do wäerten och all déi Froen, déi Der hei opgeworf hunn. Dann ganz kloer diskutéiert ginn. An et wäerten net just nëmmen déi Verwaltunge vun de Ministèren dobei sinn, mir hunn och invitéiert de CGDIS, mir hunn och invitéiert de Syvicol, natierlech och d'Imkerfederatioun, d'Naturschutzorganisatiounen an nach jiddwereen, deen dovunner concernéiert ass, soll an deem Grupp mat dobei sinn, fir dat mer dann kënne kucken, wat mer kënne besser maachen, fir déi Bekämpfung méi efficace ze maachen, och fir déi Froen ze klären, déi opgeheit hunn, wéi ass et mat der Koordinatioun, eng national Koordinatioun, dat soll absolut diskutéiert ginn, fir dat kënnen an Zukunft besser national ze koordinéieren, och fir dann eng zentral Ulafstell, déi gëtt et zum Deel schonn an der ANF, mee awer muss ee wahrscheinlech dat ausbauen, och mat enger zentraler Nummer, och déi enk Zesummenaarbecht mat dem Stat an de Gemengen. Bon, de Syvicol ass dowéinst invitéiert. Dir hutt jo elo schonn eng Gemeng genannt, déi en Aktiounsplang huet fir sech a senger Gemeng. Et ginn aner Gemengen, déi dat och maachen. Mee et kann net eleng eng Aufgab si vun eenzele Gemengen. Et muss national kloer gesteiert ginn an ofgestëmmt sinn. Et muss iwwerall déi selwechte Reegele kënnen herrschen. Dat heescht och fir déi Ausbildungscoursen, där ginn et am Ament schonn, déi ugebuede gi vun der Imkerfederatioun oder Beiefederatioun, mee dat geet wahrscheinlech net alleng duer, dat si dat maachen. Also do muss mer eis och eppes iwwerleeën. An d'Zesummenaarbecht mat dem CGDIS besteet och schonn haut, well effektiv fir bestëmmten Näschter aus enger Héicht ze huele vun 20, 30 Meter, do huet keng Gemeng a senge Services techniquen Apparater oder Geräter, wéi dat kënnen assuréieren. Dat hunn nëmmen d'Pompjeeën. Also gehéieren d'Pompjeeën haut schonn als Acteur dozou an nach méi als Zukünfteg Acteuren, dowéinst ass do och mat natierlech den Inneminister e bësse gefuerdert. An am Moment ass et esou, dat d'ANF jo mécht och an Zukunft weiderhin nëmmen déi Näschter fort, déi op ëffentlechen Terrain sech befannen. An eng kleng Informatioun do dozou, Am Joer 2025, also dëst Joer, ass schonn 215 Näschter eleng vun der ANF fortgemaach ginn. Dat waren der lescht Joer 123 an dat waren der 23 28. Do gesäit een also onenker déi exponentiell Entwécklung vun deenen Näschter, déi eleng op öffentlechen Terrain vun der ANF fortgemaach gi sinn. An dann awer och nach déi berechtegt Fro mat de Privatterrainen, de Privatleit. Am Moment mussen déi dat selwer maachen, mat spezialiséierten Entreprisen. Si mussen och komplett déi Käschten dovunner iwwerhuelen. Mee ech fannen, an ech wäert dat och esou weiderginn, dat dat muss e Punkt sinn, deen op deem Aarbechtsgrupp diskutéiert gëtt, wat ee kann als Stat maachen, och par rapport zu de Gemengen, mee och par rapport zu de Privatleit, wou mer net iergendwéi dann muss eng finanziell Ënnerstëtzung do vläicht virgesinn, well et ass jo keen dofir schold, dat ass eng invasiv Aart, dat ass eng Obligatioun, déi mer an eisem Naturschutzplang och musse bekämpfen, déi schued eise lokale Beien, déi schued eiser Biodiversitéit an dat ass eppes aneschters wéi eis lokal Insekten, déi mer hei hunn. Dowéinst muss dat och aneschters ugoen an dat ass ganz kloer ee Volet, dee mer mussen ugoen a kucken, wat mer do kënnen maachen an Zukunft. Mee Merci fir déi Froen a selbstverständlech äntweren ech natierlech och am Délai op déi schrëftlech Froe vun den anere Kollegen hei an der Chamber, déi déi Froen och gestallt hunn. Merci.